界の妖精によるストックホルムの時をへの勇気することを選択したストックホルムの時See on Toyota GR Yaris. Lähme vaatame, mis ta rajal teeb. Aastal 2002, kui Toyota võttis tootmisest maha Supra, paljude arvates ühe viimaseid päris Toyota sportautosid. Mõned aastad paistsid asjalood natuke nutused, aga siis hakkas juhtuma asju. Aastal 2012 tuli GT86, 2018 tuli GRMN Yaris, 2019 tuli BMW-ga koostöös uus Supra ja nüüd on käes aeg proovida GR Yarist, mis on suure osa automaailma arvates üks oodatumaid uusi sportautosid üldse. Nüüd enne, kui me liigume kiirete ringide juurde siin rajal ja väikse lustimise juurde, siis ma räägin kähkorraga mõned tehnilised näitajad selle auto nii-öelda peotrikkide, moodsad, uudsed lahendused. Esiteks, 3-silindrilisest turbomootorist on võetud 260 hobust. See jõuab kõiki 4 rattasse. Lisaks on massikese väga madalal ja näiteks, mis on tehtud, mis on tore, on see, et terve katusepaneel on süsinikkiust. Et tuua madalamale neid osi, mis rasked on, et auto püsiks kõigi 4 rattaga ilusti maas ja külgkaldumist oleks vähe. Üks põhilisi asju selle auto juures aga on see, et ta on käsikastiga. Ja tänapäeval tuleb kiita iga autotootjat, kes võtab ette sellise tegemise, et ta tõesti võtabki sihtideks. Kerge, nelikvedu, lõbus, käsikastiga. See on jällegi üks nendest masinatest, mis on puha juhile loodud. Auto mass on 1280 kilogrammi, mis tänapäeva moodsate autode maailmas on täiesti sulkkaalane. Nüüd me oleme ära rääkinud erinevad vaaria, trivi ja arvulised teadmised ja räägime sellest, kuidas masin sõidab, see, mis on tegelikult põhiline. Esimene asi, mis selle auto juures positiivselt silma jääb, õigemini kätesse ja tagumikku, on see, kui hea tagasiside on. See šassii on väga jäik. Ja tagasiside roolist on samuti täitsa mõnus, et ühesõnaga, kui auto läheb ülejuhitavaks, siis sa tead täpselt, kuhu rool keerata, et saada ta otseks või seda liugu pikendada. Nüüd, nagu ka kuulda on videost tõenäoliselt, siis nii libedaga nagu praegu on ikka päris palju alajuhitavust. Paraku on selle mootori karakteris väike puudujääk ja see on see, et alla 4000 pöörde mikromootorile omaselt ta ikkagi väga väänat ei anna, mis tähendab seda, et nende rehvide ja selle auto jaoks on olemas säärane asi nagu liiga libe ja praegu on see liiga libeda piir saavutatud. See tähendab seda, et kui ma tahan kurvis külje ette võtta, siis alguses on auto alajuhitav ja siis alles läheb ülejuhitavaks. Et kui sa tahad ülejuhitavust ainult jõuga saavutada, siis tuleb üle elada ka pisut alajuhitavust. Või teine variant muidugi on käsipidur. Ja praegustes oludes on käsipidur see selliste väikse kiirusega driftide algatamiseks ikkagi eelistatud variant.
põhimõtteliselt saba ees kurvi sisse visata ja siis jõuga välja tirida. Täiesti ulme, ta tahab meelitamist. See ala juhitavusele kaldumine vajab nii libedaga natuke harjumist. Aga kui sa sellest üle oled, kui sa käsipiduriga provotseerid, siis oi, kus ta lubab asju teha. Ja fakt on see, et kui me räägime hinnast, siis selle masina hind on kusagil 35 000 eurot. Vast kõige parem analoogia selle auto filosoofiale on see, kuidas ma kusagile kurvi jõudes lõpetan korra jutu, et lihtsalt seda külglibisemist nautida. See ongi täpselt see, et ma võin rääkida mingist bagassist, ma võin rääkida sellest, kus ja kuhu sul laps mahub, kuhu sul siin täiskasvanud mahub. Aga see ei ole tegelikult see. Igasugune jutt oodaku, see auto on sõitmiseks. Ja seda autot ei osta endale tõenäoliselt inimesed ikkagi pere ainsaks autoks, sellepärast, et sellel on mõnest teisest kuumpärast suurem bagasiruum või natuke rohkem mahtuvust. See auto ostetakse ikkagi sellepärast, et see on enamusest teistest kuumpäradest lõbusam. Ma ütlen ausalt, et kui ma selle auto andmeid lugesin, siis kui seda alles õrritati, kui ma lugesin võimsust, massi, uusi lahendusi, nelikveo kohta, kõik need asjad, siis ma mõtlesin, et see tuleb kusagil 45 000 eurone auto, et ei saa ometi olla, et see maksab sama palju kui nii mõnigi teine keskklassi kuumpära. Aga näed sa, 35 000 euro eest, siin on seda autot ikka kõvasti. Ja kui ma peaks ütlema mingisuguse lõpphinnangu sellele masinale, siis see on tõenäoliselt vähemalt selle aasta kõige parem sportauto, kui me võtame arvesse ka hinda. Kui me võtame arvesse just seda bang for buck faktorit, et kui palju autot sa oma raha eest saad, siis see on selle aasta sportauto.